Samoa, Elfie Abel te maita i o Eileen. Ina ua whaatala no le te maita ina ia whaamatala i le whainga tā, o le whaasoa tau tupe o na mātua ina ua uru whale nisio i lātou, i le Universite au awa Samoa, o na e whai si tau ngatā o le pili. O le itu lea na mafuai una le mwhai una wha awaula na onga i le se mesa lua i le tausanga i lua afe se fuluono. A o whea ngai maa o onga i le vasenga le tausanga wha vai, po le foundation ia. I lea motu sia o le na onga na tau mawhai o na mātua i nisi au wala, se iau o le tausanga i lua afe se fuluvadu. A e talia loa lana talo sanga i wha alapitonga visoa soani ia Iapani, le Yasaki Kisuna Foundation, ma maua ilana sikolasipi, na whaatupe ai e lea whaalapitonga anga le lei, le su e ina o lona whailonga tikeri. Ele umalo lo semester 2 because ele mawhainga kongi o mākua ia lo upire aonga. And then I went to work at a restaurant, even though lo ke fia aonga nga walu au whinga ringa ongo ke mga o support lo mākua. Ia mar ke minga lei, that was the only option that I had was to work in order to, benga se fia. Benga se lau ka la ka pei vai ngake. And then nga walu la ele e koe su e so o ngo ke a ngai o saurula koe saurula i lua fe su fiku ia le langa o halu fa o malo o bachelor's degree ia o ngo lo i lola i le ke mi de fail enrollment ngo vai lola i le o fa pi like the posters at the campus ia ma me fa pinga ngo o ngala lo ngo ngi ke o koe fa mu ko lo wa ngo walu ya su e me de form fa kum submit ia pe kai o vidi me officer la o me o ya pangi la o shortlist ya ia nga fa mangu ye na io o de lua fistful bad. So we were one of the first 6 participants lenga fa mangu ye nga le Yasaki Kisuna Foundation scholarship ia came in over the years e vala au me ya o ke sawe e join the ceremonies ma me fa ping. So komila nga Kisuna Foundation, lo pidia o nga mai kausanga nga ako. Sa lea. Nga apalai e provide la kole, e kolu lei, like full-term scholarship, i lo degree, as long as I met the requirements, bole average voice at sa unau siya for ting. Ni taimina. Ia nga umalea la lo degree nga kokongi ele Yasaki Kisuna Foundation na. Ia ngo umala ia lo degree o whenga ruenga o walo whenga ruenga le maololo o wango le MWTI, so that was my first job i o le Planning and Urban Management Agency i Puma. Ia mo le tolu tau sanga o whenga ruenga i Puma ia le la wo po si filo i o le Land Transport Authority. O le naunau lava o le alo ta maita i o le tunu e wha au waula na tau i vinga i le o langa awa oina. Na toi talia i fo i ele Yasaki Kisuna Foundation, le isi ana talo sanga mo le tasi o na whailonga. Ai ua manui ai malo na to'lua e le fisoa swani, ale Yasaki Kisuna Foundation. Given the opportunity nga koe kalia ika koe ar koe whaawalo ka wa onga o se pualalo foi. I'm very fortunate and grateful ile Yasaki Kisuna Foundation because ile nyavangoa ele nga o avango le au mongi ko nga avango fa pe ko kalsanga ko kalia ele nga kai de fa popo foi si avango mo isi foi nga ka le fia fa lautelina le mamma i ele nga ka ele fa ilonga foi se foi nga as long as you are passionate e ko fa wolua ma ele fa ilonga ma ka popo se me fa penga as long as you know your connection to the development of Samoa ele nga tsai de o le society le foi ai ya inga lima vai. O le teimi nei o lo ngaluel te maita i o Eileen le pulenga o feo inga i le lau ele, po le Samoa Land Transport Authority, i le vaenga o le pulenga o lea au nanga le malo. O le lui le neiti nā te le vou o se tasi fo i o alu te maita i o le tunu i whanau, i la tau o lo fea ngai ma o onga, e le eise mea e whainga tāpe a iai le loto a toa, e fina wai le sa ilinga o le poto ma le ata mai. O le maota ngase o Middle Moi au Kilani New Zealand, o lo wha mautu i aile si ngase, a le te tai o le malo le fionga i le pāle mia,
le ana tu ua le atunu i le awauri o le sasana te nei. I se saunoanga le fionga i le palemia, susunga ala audi le maria toa le ua tea polata e Valfosi Smith, i lunga upenga ta wha ilangi le pōna ia wha ilo ai, o lo manuia, mai le eise tūlanga e wha apopole ina i le tāpua inga le atunu. Pole nei, sairinga ngase ma le sairinga tonga fiti ua lewa o na tatau o na whatino ina. Peitai ia na ye lava le nganga se I wha mai ale leita ulumanga o tāpenanga. O le tātou whainga malo whiwhiria ma le whatau tonga. Ia o na whatau uloa la ia. Mai o le nei whasi silanga o tu inatu le nganga wha loalo I lau tāpua I mai Samoa. Ia o loo manuia me umatalu na o tau nu umai I le fiafia na nafi. O le mafuanga ma le wha moe moe re lava sa tau talangi e lungo nisi fo whatal tena noanga mtusitala. Ia ono lo ubae sa afia I tau lumanga lo vau le whasolongo o tāpenanga o le whainga balota. Peitai elo se mea tele whaapole naisi o tātou atunu. Ona o te usi usta I tūlanga o wha moe moenga ua whautua inaia o e li imata mai tei fō mai. E te tau penu usau e vaisia ki wha fō mai pe o tūlangai. Ia, morsi fiela malu le tātou atunu ina ia mau pelto fi malie ia malenganga e awal whaapole ina o leo te manuia. O manatu e watu ai pesa o tau talanga whapenei I le whale mai o lea o te malo o loma iai ma whaasolo ai ia siaki ma mea uma. O lo o tau nuu mea uma le tūlanga manuia ia mai se foli tāpo I mai isu tātua tunu. E mo le tuaile nganga whaaftei tele sa moa tāpo inga mau au whainga luenga te tofi e le tua ai mai se fo I le pa ia o le tātua tunu ia ma le tātua whainga malo. Ia awal whapolea. O malava o na tu matamanga me umal vaiaso utona I sa to e fono fa pitoa el kapeneta I les Ferreile ono nisi fa fuanga te tau o na fatulanga. Ia o manatu ai te tau loa o na faase e tua ngalu mo nei teng. Ia e usau sa ili tonga fiti ina ia mawalo malosi. Tau a velfa mo mo si tatu atunu mo le palawina wasa moa. Manatu ai pe tau lava na watu taimi ia ma watu se update fa penei. O lea o te manuia I nei le whale mai middle moa. O lo to ai ma malo lo ai ia ma wha solo tong fitinga I tūlanga te tau ai pēa I le soifua malo roina. Se saunoanga I lunga upenga ta wha ilangi le fionga I le palemia. Susunga la audi le mali atoa le ua tea polata I Valfosi Smith mai le mauta ngase o middle moa I Aukilani New Zealand. Ai se pepo wha asara lunga mai le malo I le amatanga o le nei vai aso. Ua whailo ai o whainga whaavaya le maloe anga waa le palemia I siaki matonga fitinga whaafo mai I New Zealand. Mai whaatupeina atoa e le malo. Peitai, ona o le tūlanga lo I nei vai ngā tupe le malo. I le 25% o le tala whaatau o le tupe o lo whaatino. Ma whaangai o iai ngā lue ngā le malo. Wa fina ngalo ai le palemia. E whaatupe lava ilo na ainga pasese o valele le tau o tonga fitinga I New Zealand. Ma pitanga mo le palemia mo le teiminei. O lo malanga whaatasi le fionga I le palemia ma lona whaletua. O le fionga I le minstao ngā ruenga te tele o ia foi o le tasi o sui palemia. Le fionga I ato e lupe mao I au tele poumuli nuku o ne semo. O lo teita ia le usunga fono sa moa e le tau au fianga lo na valu se fulu. O le fono wha le tau sanga malo o whaatasi o lo usui e le ai o New York I Amerika. O le vai o sunei o lo whanga solo ai lea fono wha vau malo. Ma o lo au fia le usunga fono. Le ofisa sidi o le mtanga ruenga o le vai whafo ma wha tau inga. Le fionga pestano mea simi. Ma le ofisa sidi lango o lea mtanga ruenga. Le whaletua o Miriama Pifem Maria lea ngoi. O lo iei foi na wha moe pe o na wha ilo mai. E le ofisa so upo le malo I se pepo wha asara launga. O le a waia ne ai ma le ampasa o sa moa I Amerika. O ia foi o le sui o sa moa I malo o whaatasi. Le fionga fatu manawa upolu le tolu, Dr. Pao le leilu teru. Au to e se ai le fionga I le palemia ma le sui palemia ma le tātu utano o le tamaita I min stao tupe, le fionga muripola ana rosa ale mori o lo tau veina tiute o le palemia. O le asonga fua le neiva yaso na amata sui hei le whaam sinonga maua lunga I mulino. Mori anga e lua le whaio se awala soli tu la fono, na saini wha malo si ele suafo se leo sinia, I le wha moe wha mao ni aise no ngā tupe, e si lia le lua se lau tolu suru lima awheta la,
mai le wha alab tu putonga le wha putu ngā tupe, mo le lumana i manui o tangata le nupi wha. O vise sio Anthony Sitani Silao, o lo ia te ena mo rianga e lua o le fraud, ma o se tasi sanga lua o se leo leo le malo i le teimi, na tāro sanga ai le lano no ngā tupe malona to lua, ma wha peo na ia tāpa ai le a veo na nai vani vai, ma se tasi e wha maonia lana no ngā tupe. Peitai, o le mōli mau le na tangi na ia matuate e na ailo na seini i pepa, e a vea ai ma se tangata e wha maonia le ei tā lafu po se karentoa. Na wha ia le mōli mau na nai, o ia sa malanga i fafo, i se teimi le tausanga i lua wherua lua, i ni whono tanga wha le malo, ma le sa a vea ma pā le mio le atunu, awa o ia na ta ia le vaenga o leo leo, sa whea ngai ma le vai o le saunga le mua o le pā le mia i le teimi. Sa tu ina tu ai e le tua leo leo, le wha mao ningo le tō e seo le leo leo sinia ma Samoa, e ala i se pepolo o wha ilo ai aso ma le masina o lea whai ngā malanga. Na ioe le na wha uruina le tangi la na mōri mau, na tā pāla na whesoa soani e leo u molia, mō le wha mao ni o le eita lafu. Pei tai na wha utua i ai e wha tali, se i fo i mai le malanga, o na wha tino leo tūlanga uma mō le seini o lona suafa, o ia o se tasi e wha mao nia le nanonga tupe. Pei tai na wha iloa le mōri mau na te ina ua fo i mai, ai siaki atua na wha mau maunga ana sao whanga ma eita lafu le nupi wha, o loo wha iloa ai leo wha inga, o le nanonga tupe, ma le avea i o ia o se tasi, ua uma o na seini avea o se karentoa, po le tangata e wha mao nia. E to tolu isi tangata na seini la tau te wha mao nia le nanonga tupe. E tolu mōri maua leo leo, ai lua mōri maua le tua leo lo mōria, o lo sua su e nei luma o le nā fionga, i le wha masina sili. Wheroa ia tae au mo se wha poponga, soifua. Ponga mano le tino o le toi au nā te muli o tātou tala e pēna whaponga e le so. Tautou mai au tanga mea tipi au tanga maia. Whamoe ia le alopo le ri e mori atu no tō soi fōra mātou wola le aso a tai au. Toi whaponga sa whaponga o tala o maisi o tātou tono o Samoa. So vanga tala le tau lo tu mau le bela whamawina i au kilani le so spulu bandu le maulungo lo iai. Sabili angi mai sau te sipolo awa opa o pona i ti vunga le so, whaasoro mai le fiafi, spul whaalo na manu lu i le po. O winga po ina hone tau le aso a tai au, le so lulu le ngā tono le vai aso, spulu iwa le mapanpana mo a tai au, tu maulpa o ti munga au awa, spulu lua lo na manu i le po. Winga le tau e le mai le astofi, su ia mai ai, sulu la mātango pia, tu maupole au awa, i la astofi su fitu le bela pa mawina, i le aso tofi malona manu po se fulu lona maulalo pa uti munga le asparaile au a fo es fulu valu le bela pa mawina le asparaile malona manu le po su tasi lona maulalo. Vai le ngate pale mo la tau ta pena iai mana ele tau le so pena fo i longa tono le vai aso a tai au. E o tu la stofi asparaile astonai orm kwa manga ia le ngate pale. Ia pe mai ale upo aone se tia le manu o le tai au. Ta pena me o e silpia ave whai o leo whaola ia ave. Ia o au ni ngano te poni whia vea i mana e whoi. Ante whe tupu mai ia ngai ele ke pongi e malau ia leo ongo kor pao pao. Ne ke au au aku yuka. Po tuanga le World of Safety New Zealand, Maritime New Zealand, tanga venga le ICC. Te sua au kilani le so na sua le tai le subalu milu te te ele balu le tai on le la. Te sua le tai le apa le balu le poana nei. Tai sua o neanga lua su lima minute te ai su tasi tai o ne lan su o tai o neanga. Ona tai sua leo le tai le lua su lima minute su lua leo le so. Tai sua i manukau hit. Pitu minute su tasi tai o ne lan su o tai i manukau. Tai sua leo le tai i le hono minute te su tasi i le poana nei male. Tai sua i Murawai su hono minute su tasi. Tai one lana sua le tai i Morawai. To sua leo le tai le pāmilu te su tasi le poana nei. Pataropa si o tātou tuno i Samoa lau su pitu milu te le manu si o tātou tuno.
manatua e lau te talo. Ia me sole whionga pāle mia o lo sai matangi mai pa po sia le banosi au lofa le li manatua e lau te talo. O lo o vame atu le tau lo iai sa moa, ia o lo wapena o na au o poi mai pa uti munga e lo mafa le vena pa moena mai sa moa, lua su le iwan maulunga no iai malon manu le afiapia lo su lima, au lo au aole pa u se temu le taimi nei, o lo fa malu e pe ala nganu e pa pua e le pati, ia e manatua sa moa i lau te talo. Sabenga e apno pa atoro pa uti munga, o le mkua mamapa o ti munga, ia apno pe o mai i awa pani, ia e mai lunga la wala lau papa, ua mangolo le awala mani pa ponga le tulu. Ma mapa le traffic i le taulanga i Victoria Park a ngai dunga le Harbour Bridge. Ia, pai mani e umma i mauta malawa o le sao nga le mu. Me mo mia e tātou. Sabenga i wai kanto roto rua matao po taranaki mano tu. Ia, le pouta e kasi o lo pouti munga. O lo awa poi. O se bai hore nai pe plenty. Pasaro hatu i King Country. Kisport mo kspele la mua Wellingtone. O le mtua mapa ti munga. Wararapan Palms, ta North Napier, mai si Tauranga roto rua, a ngai South Island. Christchurch mo na tu. O le mtua mapa ti munga la ia. Au umore manurua o manua, taito o manua mako. Ia, ia li. A ngau kele sua pai le koe se poleos. Ungi sila mai, oi o leise vai, la ngane riva mai Waikato. Ia, raka e despa tu. Sa venga na tala tau, mo si fil malo tato tunu ia proclame pa nga solo. Sa venga mo si o tato tunu sa molo a wawa le pose taimi se timo le taimi nei ia mana tua pe la tano si o tato tunu. Pele o to pingana mo tato loto ia mai so nisi vaenga no tu oi mo si fil malo tato tunu. Spulu ima minuto utele tu la fitu ele tau tuare radio sa mo su lima i va tolu a mo se mai la pa ponga tato proclame le ananga upu. E o fanga manu i ululu o la au, awa e fafanga i funga o la au. A o le tangata e fafanga i upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. Ua uma ona e tofi le la au mai pulotu. O le la au na tātu e whai ai le tā whesila whai. O li masao whauli o li tō ma le whaamate ngā tau. E mafua ai le upu. O le upu e whai ini mea ua uma ona tofi ma whaamaoti. E whaamalof talai ma ua uma ona e tofi le la au na i pulotu i pa ia ma la velave o le vausa lea ua epa i le mauta. Ua uma ona e tofi le la au na i pulotu. Manuia lau whaazau saunga.
no reo ni nei lo loto ia Yesu. Se pongo mani o le kalesia papotonga ke se ano Samoa ma le fianga o mai lima. Tātou pia ai pēr ma vi whaapatai i le atua. Ulama na lolo wapo ti munga, samili ange pa le alama e paisi manulu. E tai tonu a lama la singa sa talo loa ien manu tātou tunu. Nei aso au li tia mea umai le mātango pia o le pātasi mai o la tātou atua. Tu mauribi inga ia te ia e le au noa. Lua su lima minute o te ele tu la e fitu. Ta tono lo manuel manu tātou tunu nei vai ngore pōle sa lua. Lua su tolo se tema. Lua o lua lima. Baba i poe wai po atu nei masina le mātango pia o le li. Tau si le ulu papo ma le ulu pane i mauta malawa. Le atoro tātou tunu leo pengāna menga tato pia le tua. Lo whanau no manu a wasa mo atai au. Tu atin sina tāno whae, lofa te le atu. Tau wasa mani tau manu lu, le lawai la ngona le manu lu. Ia lo pangia pēa lo tau soifua. Ia awa lofa le li malana pa mano longa, pa iatu, pa iane. Ia mo pēa lo tau manosi. Ia watofi ma, tiu te wala au le li ia ngāru lue ai. Tau ntau wasaina ngā sūra tai au e o mai lava le fiafi. Pa malor pale, malor folau. Ia lo tātou tua, leo tātou i maputa. Lungo pe ama ngaro le ea i le tautua pa wawa le radio Samoa su lima i watoru a mo manato atu no mau laun sia pe tātou i whaamneanga sa mai lo tātou atua ia mai se lava o le soifua tuloi loto soifua lau lei manato mai fo ia mātou lo mau fo i le fia mai se le manos tātou te au nai mo ia malona pe ngano pa tālo patu ia pa ia maulunga tātou atu mai lava i munga maulunga pa ia se o pito i titi ta lofa lava e a mese lava leo pengaru ngā topi so vine porovan pa ta lofa pa ta otolia ngā se o tiro le maru le tino so se maota ngā se i maota mlawa ia o porovan pa ta lofa le ngā fo i le auso to pa pine o tinao turi o lato fa salanga ta tonu lava lo maue o to i le file mua le li e le panga no ai o tō potu, tā ringo ringo le pō atu musu le nganga pa ia, lo a tali i fo i mai, lo a fine fo i mai. Na ele mātango fia la langi tu ina nau le ola e mau al soi fo, ya lofa te le atu, wabe mai se lau fia o se lau le lei, ya o a tō fo i mai, tu ringo o tō pāsalanga, au i ai pēr le hanga leo le li, u tā tō fo i ai le li, pau leo le ala. O nei la langi tātou te iai me vai, ai sa ini lo ai, ile no o umanta pena lo tātou ri. O umanta pena lo tātou ri, ile no moni ele. Fa mei le to ese ti ngā, ile to iai se oi. Io ile to i moi se ita. Ile to ese fa masino ai. O nā le pe pese ma le awangelo. Io awanga la ngai le o ia o pe pese ai karesio. O runganga o pese ngā mea lai fai ai. Kam fai oi. I kongo o pai pese e kāresia. E oa, kire lo popeo i te ako waku. Ngau ka kaisa kongo o pai pese. E a ngā pese ngā mea nai pai runga mare o wange. E oa pia, o. E a maro porau. E a lea pia pila ma ia le ma luo lea pia pili sa vali bani. E a mana tu natu pile mu de lofa o le ri. Taimi tātou tō e. E wai tai mea ngalo ia te oe, ngalo ia tā so lea lofo le ia wae, e li malo au ka vale, li mo fale, ia, ke leo kupe, ki le koe mana tua le ia, pe ia koe mo wale wo, mo lo malo si, ke leo mea, ia pa mga koe ko ngipo ka ngisa, kam, kupunga ngipo ka ngisa le mesa ia, lo malo si, pa wai pa pengia, la men kupoe, so e ko rai papol muki na ko fo me ma ile manu lu ya wa for fa mo lungo ni me nga mo ka fa mo lungo ma fa msingo ka ko bo ai le vi so ngi mai ta chon tanga tale a to ya fa a to ina ta to pa ta to ho le vi pe sili le pone yaso a o tanga to mana to mai le fa po mo le fa tātou maratuna tu pe tu maniar po longa neas. Ia, leo tātou iai, e fo na langona leo rama, a pe moe maoto malawa,
pule fai tō tasi o lo tātou atua. Ai le psingia e tū mau ar tātou bibi i le atua. E tū mau ar tātou bibi i le atua. Io e, le alai fai mai o ngānu wenga leina fai a lana au na o soi fōmola. Nā lai maua li ingo le atua. I ai le atua, mai lo le a mu ia le au na e bala aulo na matai a wha pēo na fai. E se le mana ia. Ia e patara patu, nei vai ngana fiafi le tau tuare. Radio Samoa su lima i vatoru a mo. Mori wha maroma wha tai le whia ngāne i a tau a Savea El Harrington, mana au sola nganue, tau tuare fōi nei fiafi, po nei aori. Po ia tu malamunia, toi whirai fōi mana whia ngāne i a tau a Savea El Harrington, nea so tai au. Ia, tātou maputa se pai hoi sai mana fiafi, nei minute tala tātou lai no aso i fōra maro tātou te noo, ma mai po e nei tātou wha siranga le tāina le maru tā le vanu, ia tātou se atune tātou porklame o le vau whilwhili, ia ngai mai po tamari o le atunu, manuia lau wha soa sa moa, apare tu la hiva, toi porklame aro tu leola, ta pena ina le sunga le whawhenga ingai ala sana pui maona makafi, tau lunga tau tua le o una whatau wa, manuia lau wha songa sa moa lofa te le ataita. O lama na ianong whanau, manuia tō mano longa, manuia tō mano longa anong whanau, mana tua whai tauru tu sipa ia, tō anga i a mea lai whai a loto tamaiti au ke kuwai, a whai maripaipi au, tau nuu mai tātou le wha, ka ngu oi o le apore tolu, sau whai lau te talo, vai le mangai, whaatari eila whai a ngā sā, ia ma le sunga le, tai o le ka le sia, ma le tua, ia, ura ka i kasi ai ku la ma le lusulu mi uke, ia koe fo i le whare, mai mana ia, wanga o mano lo oto, e leila se mena koe e o koe o le ho, ia peo le manu malu e whaitoa, ngā mele o le sapa e pae o toma, e lo koe mau, e wha manuia le atua, whianga i o toma, mano longa, ia manuia fo i o toma atua, whaipa e tāpua ia e manuia, se wol whainga onga i a fiu semo, le te punga. Hey, lomaki! Hey, hey! Salavatu ia Christina. Ea, tanu vasa mle ainga, malo sisi leva mai me pone la whakamoa tau, turisa ene ma se ontu atina. Ea, wapea poi. Ia, muri ang tele, le mulai karo pai, tala le motu karo pai, se uso, lo pantulu manai, pare tua, no falo lo para un paisamo. Nai, alu al kapese le por life, okay pole. Talo por istunga le papenga ia Johnny, pare tua Victoria, taitu taloto lo mabuta mai le epa ka asai, pangai tua mo Samoa, mriel lo nga venga no pat.
te whaavai vai Aia mana Samoa lau tapua inga Peona talo lua tūna mawhatai lo la lo whaiva O se whaiva tapua inga le mea moni e manuia Tawina ia e mana toa loa tunu pele male tapua inga Ia polo utino e malama malama o mata O mamana ia tafe toto ala Manuia o la asama Tawina ia e mana toa loa ta whaamai ia whaamuamua Samoa e ole tama sani o tamana o matua tuile atua Awane i o ta whaamoe moe i le malosi Mana tua au au na le atua lo o puno mai Tatalo mo so taumi Na alofa Samoa Wa ule nei o kasu ti alu A wale sui ale ngila o laune ki o A eva mai i le se furu lima iwa kolu A mo Radio Samoa Me vela a
Pe se whakamani o se awo ia lumanai, se tasi po i o awo e por se sila, leo suafa ia muri anga tele, tala i le motu o lo whaafonga mai, pe mai taito koe kuurunga ka pese nganga usu. Ia, alo pātu uso, na paritua, a voi teime a pia ia te orone ia pe mai, na malanga mai le toru tau sanga, taluai, stasi e kane sia na whaapipianga i ao te orone, mato mafuta ai lea, ia, ma sanya la watu whare loana, ma whaia teime o whao, ma whaia le po life, ia, ma saunia le pese lea, ia, lumanai. Lo pātu uso, lo pātele mo e, ta leni manga wa upua ia o e whaia morbi ingo le li. Na o tala tātou reina, o asa soi fōr mano le tātou tino, tōru vitu tāsi lima i matore no mera, au ni ngalo le tātou i meli, au ni ngalo le tātou apia fō linga. Kaptai soa, e mosi virpiti, matpatoia Maria, ma puta mai, rem le moa mai cleanliness, pa lii sila, leo masiontu atinai anu salia, kaptai tiusa ene, ia, moli lo anga ele tua ya ni o polau pangai tua ya male sungal pa pengainga pa tai tu se ene pa po ya Cristina pa tai si tan masa ya moli po ile anga ya ni o polau ya malanga benga pa tai mo pam yang ale pine malanga benga penga yai pangai tua pa miatu dele ana o no tato leina tolu pitu tasi lima i batolo ni ngalo tane manu le pa pili apare tu la iva areto leola. Te pena ina songa le whapengainga ia ale sana pui maona makapi, tau lunga stau tua, ma le nganga whaanoano. Ria lama lau whaasaunga sa mōna nepo. No tato leina mole me rote tato emeli apia polinga ma le YouTube channel pa mole a stasi o tato emeli. Pamdianga le soifua sio anko pole tamaya mai lata le ataua tau pa o sala solo o tea de tu. Le so wa to ya le pitsulu iwa tau sanga o lona soifua o bi inga ma fa manu. E fo i le li e o le pule, ma mea o malama ono lona alofa, fai pea mo o e tama. Ai maise le nei tau sanga pa o popo lo so i fua, we au lia mai, ma tau te tatalo, ia sanga pa ate leina nisi tau sanga pa o popo, ma ia poa ina pea le so i fua lau lei, a wau tiu te fai le ainga no umare kane sia. Ala pa angam nianga e le ngalo mo e anko, ia mai manuia tere lo waso soifua alo faanga ya mai a kenese mane whanau whaatai ia umaloa se na kulau ke o kusi. Alô, ia te stiva fa ponga mai gen pero Australia mare ainga la fatu pena po ia manatu fa kava petalainga lo o mai mo mai i Florida i America Jacksonville ai asi mamau mare si ko le todo se pulu se con sa ele stato pesi se to la tassi am la gang pa lona
I o mai ama ngang pa no lo be de pa ta ba ole on radio Samoa fam nio aso so I fo mano ta to no i tamati na o so mo to pa pin sa la na pa na witi o to malama fam nio to was so fo le so ang lele li to fa popo nisi tau sanga stele so fo mo lai ta to mana tu pe ya be pe ta to e fa ya lona pingalo Manuia te leo te wasa i fua, happy birthday to you. O, si fong Maria Felice, Mikaele. Po asua, Felice Mikaele. Pa mangano teito. Wale se meano. Toe mana tu ile mafuta, talofa ua muti.
Tabi tule mai leo wa to e fitu biru te ona tāna le tula malu tātou programa le wau whiwhiri. O nisi o tātou pāsisilanga leo vai atu tonu mai. A ora te imar tātou programe. Ia, to e wina tātou pāsisilanga pia umar programe. Patalo patu po i alusia pe sa amino pilia. Mala ainga ma lola mali. Ma mai. O ne ngana sa lo minga o le tusi o le so ngā patsi ai ma le lo minga o le bao whiwhiri. Mo wai paru penga o Samoa Sefo tutuila manoa o nisi o tane tu o Samoa o la ngā upu o le mtapa i oi ana matai i le whainga o whāna lawe pei o whaipo ponga ma liu o si ngā o hainga si le whainga o paolo si i pālo alo whāna ngingo e kāne sia ma le tele o le ngana pālo alo. Pitsfuta lana tau o iai mōre si pia pa mole e le koe limas fulu ya le ua le fits fulu le ngang pa lolo ya mo ala le tato official na o si pia tolo no pa tolo hope o avenue in Manukau City monisi pa mtalanga tal no le oiba luono lots lima i tolo no mera ya on la mo le onisi o feutunga inga nisi me pia pa la mai fo mano tato no oiba Lorna Lord Slima Ivatoro no Mera Petanga Yana le shop radio samoa.co.nz ia paisa o kai o tuai mauta malao malenga pa lolo ya koingo ako koe pala au mai no Mera nau silfia o le pasisilanga mo la to uma e tupunga mai ya talata inga nofo moi mai tua to inga mala talata inga i matapanga ulutongia ale panta o lo alana i Samoa Amerika, Samoa, masose tapa o ke nope. O la pere tātou tanoanga lona lua le ina i le Church Unlimited Cafe. Tolu anga i le lima, Teratu Road, West Auckland, i au kinani sila lusulu iwa November luo lima le asto na e sulu e la oli. Mātou te bala au atuai, ma le whaano alo, i le pa ia, ma le mamalu o tou, tu langa pa lupe a pia mai tala mai ao ro le awa i mai o le ane pa talia i ai i po fuanga le tātou a inga poto ma ngai ar pa manos mo se pa pesili pa so tai mai le i ngengi sila o le oro fitu falua o tasi lima ono oro fitu falua o tasi lima ono Australia o fa toru lua valu iwa lua fitu o fa toru lua balu iwa lua fitu o Australia na sainia talata ina balusia talata ina Nala Salanoa William Palmer to ingamala ba lotu talata ina e mai fopo on sai Palmer malanga fa lolo a mai al tato por kamele na ba pipili ya tartono la tato se atu ile tato fase silanga malanga fa lolo
le tenge leo tu lai mai leo a tātou lama le tu lai manu sa mora tonu pele se mai alau pāponga le tātou porklame per masani ai po asolua le tu lai manu leo tāpena mai i a talenga ia tui pea, po talenga ia siawa, pe wop talenga ia lo po e le tātou porklame o le pau pilipili. Manui alau pāsoa Samoa. Arue, aruo, arue so mai so, arue, aruo, arue so mai so, ya sau fo i sua mai so, ya sau fo i sua mai so. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i via e au ngata. O le fue lave lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga i whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tātou polo kalame le au wha fongai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. O awanganu o te pia ia, arue, aruo, arue so mai sa, arue, aruo, arue so mai sa, ya sau fo i sua mai so, ya sau fo i sua mai so. Aloha, taitaito. Aloha, pane mai. Aloha wale, tau atai. Hai. Aka whaku ko e. Tau whāni tua atu pēr. Aloha soifua ma lo. Aloha soifua. Ko sui mai Samoa. Aloha lava. Aloha ka waka. Kai wale ho ka ko pe roa ile. Sa ro ule mo ma sia no talenga ya sia ne fiaf. Telenga. Isi ku ko miama. Se au mga luenga. Ya la fokuia lo ko fa fe lo melda ko po kalame. Ya ka ko ama kai ro. Aro se po. Soifua munguia. Ya. O te mo i fa o walo tulanga soli la angale. To malipisanga na ia salvalasi. Fai mai e tu ai maniti tino. Patulo fo i lo leo i na nei sala i le fai vao ngangana. Wao lele ua vilingia matangtonga ma ua taali i le si ua mauli. Ina se i o mua ia ami le ua whaalanu maa ave ave. Na i le tua sivi o sinai a waale pa ia i le tua ingsa. Ya. Whaafenga inga tutofi o tala lelei o tau o tamasao le lang. Nera. O sulu ma whaasino ala mo ke riso malona malo i le neila lo langi talofa. Talofa lava malofa i te talo. Ya, malo le whaatua tua. E o mana tu fo i le lingolingoa o le vausā ma le atu tia o tupu. Tainane le whengana wa i Whataita yo i matavanu o le vau o i whitalainga tūtau i pōna o Samoa. Le paia i tama maulantu ainga o ainga fōi malantu tama. Ya, le usonga pule me tu mua i tu au malantau ainga le taima le vau funuti. Ya paia fōi o le antululunga i se sae. Wa le paia tele i le whalenga fulu. Tama al manu tele me to le whale ula. O le o popole na o Samoa mai lava i manua se ia pa ia film puletu ya o Samoa whaingana o le a nunu atu ya ai matua ia le tu o le nei po le malai o le radio Samoa i au kilani New Zealand ya o lo li po iai ia le tātou polokalame o le vau filifili e ala i le tai o le soa le fionga i le tuataulangi an taito ia ma le pulenga o le tātou radio Samoa o lo mawhai o na whaafafonga ma iai tawhaifia o le lalulangi
ia mai se fo'i sa mo nei ia malo ma fa'atalo fatu malo le soifua le tatou polokalame foi nei o le vaofilifili ia tapena soufinagalo tapena sousao fa'atamali'i tatou fa'asoa ai oa ni'i galo o Samoa e taofi taumuli e talitonu ese ia le atunu'u fa'apena le tatou fa'asoa au le'i faumālō se isi o ia ia se tonu ato'atoa ae tatou fa'asoa pea e fa'amanatu ia tatou tu ma tatou anga nu'u mamalu fa'amanatu o anga fa'atupu anga fa'atamali'i anga tauanga fau o Samoa ia o le ala lea o le tatou talitalanoa pea tasi pe lua a o aogā i se to'atasi pe aogā i se to'alua vi'ia le atua ia o le matou fa'apa'i atu lē lenei vaega o le afiafi a e Samoa o poto ma tafaifia o le lalulagi ia matou te fa'atalofa atu ma le fa'alolotele malo le soifua kalova soifua muia tupea o Samoa ia Samoa ia o le ele o koe whakali a Samoa o se e al Samoa ea e lava ua se e manuia pa walea ia o lo si ngase le taitai o le malo i fafo le teminei ia pe ia o mea uma o le tino a ia o le vaa ma le ipu e le aia ma se isi e le o iai tūlanga e whapena lava le wingo le tino le mwhai o nā toa le teimi o le malosi ia o le teimi fo'i e na o mia sina whaasau ma sina toe sia kinga langa o le vaa ma le ipu e tāua tele le tino o le soifua malolo ina e sili atu wai le aia se malosi e le fo'i sia si e tū wha maunga ia ala soifua le si ngase ale tai o le malo ia a toi taliu mai ma le manuia ia vi ia le tua o tali lava le tātou watu nuu e a matamata malia le tātou whainga malo le neva taimi ia au te talitonu fo'i e le o asa fo'i i so se peteli tāpua i te tonu le antunu o lo whanga solo pea i so uma ma whaalongoina pea le leo le au whaititalo o e o lo o moia le tala o le whaamoemoe o le oli ma tausi le file mu lango sua i le ngā luenga al malo ma le whaafuenga al malo ia o whaiva tofi nao so se peteli tāpua i te tonu Samoa ia o lo whapena o na latu tāpua ia whaiva o le malo ia ma le palemene o Samoa ia o le lato ngā luenga tausi le nā i so uma ele o lo moli mawina pea i lunga o penga te whailangi le au whaititalo ia lo whaia pea le lato ngā luenga ia e si ta lato lea Samoa nei e le o a fia Samoa ini ni tūlanga lamatia o le tau le temi nei e le o iei se tala la tamai o ni ta'avilinga po o ni mea whapole inai Samoa le tau e se le mantangofi leo e nea fo ia ua ngā solo ama ua wha ngā solo a onga i le temi nei polo kalame uma le malo le ha ua toe ngā ioi uma mea uma talusia ia awal mea o le tātou talusia ia alu male mana le whaamoemoe o mea uma lo whai le tua wai tātou te whaia lea ma lea ia e whaamoemoe i le tua e whasosoni mai Samoa manuia le nā Samoa la laa Samoa matalasi ia o le tala nā mai Samoa nuspo ma taito alo ia no fatai ia o le kapor kalame fo ne fiafi o le semtau po le tatsalo no i ne fiafi ia ka konga na po se paso mai tunu ia semtau po le tatsalo no ina asa o le tala fo ide o le fare le ai salmalama tuipea ia si la mai le pepale e tu si lima le toe ina
o lo kango ko na fi e va ai mo me o ungo fa sino nga lo wai wa lima tau sanga o sa ma fu ka kango le fai a wo ke lo ki kilo e a ko ale kala le inga kusele ele fu le ko nga ngero kinga a le sa ka ko kana ngo ai ya o kango ale o ko mai nga ngai me nga ia mala ma kili le ia le fam kala ngor fa ai insan malama ia whangawala ia e manga ia tal e ngā o konga le lau whaikaua kua tui pēa e whaafunga mai o le tala e whaapea o tanga loa matua malon to o lua funga I moana o mai e to lima le whanau e wha tama e tasi tengi ia o tama ia o le ifi o sengi o moe masuru futi ma le lato tua fine o le malama ia o le to fale o ila to ia o afo ia o tufunga fa fale le sa ta to no tu pea o le lua vai aso talu ai ma mai la le mau na ani ane le o le tufunga le o moi e le tui manu e na te fausia lo ma ta ai ta po ile sto to I po ma mai la ina o tau no moi fe lo ai ma le tui manu o na fa pelo le tui manu ia moi o la au manga lea o la au tufunga fo ina tau tuana ia so o le fau o le tala o le fale ia aua nei so o I lalo a ia so o I lunga o pou aso o le whatonunga lea le tui manua ia moi ai mai la le tala wa mata le ngā luenga le o se ngā luenga whai ngofie o le tele o le au fau o le au tufunga e pā o umana malave vea mama mpana nu ai I le fau o le maota o le tui manua o isi e tui pātu o isi tufunga mwha pēnā I lava mai wai na le mawhai o na sola ese lea e wa le mawhai ngā luenga o I fo ina whetau le alu ese o moi o toi fo I uponu ai na whetau I lunga o le vasa malo na uso o le ifi o le mau lea o anga I atu manua e asi ni ngā luenga o ila a pēna whaamtala umai moe ia le ifi o le whaintā o le ngā luenga ia ana whapelole o le ifi ia moe ia saula ia ina e fo ia e se o walu e wha umani ngā luenga ina nei te o tau wa lea I o tātou o uso ia o le mafuanga lea na tau no lo le ifi o na toi wha tonu fo I lea le tui manua ia le ifi o la au manga lea o la au tufunga fo I nā tau tuana ia so o le whau o tala o le whau ia aua nei so I lalo a ia so I lunga o pou aso ona fai mai lo leo le ifi le tui manua o le lei se a fai e au lia taia ona fai lo leo le ngā luenga ai te iwa malama le taia o le a mata le ngā luenga e vai atu le ifi le tua oi o lo fafanga mai le la fumoa le li o manufili ia o le whaamtalanga o le tala whapea na mai ale leo na fau le ifi ma le autofunga le fale o I lana na whaafitai e loa ia tui manua ia leifi whaafitai o lea ua tū le whaila o mai ar ngā luenga mai o le sofo ia o le a whai oe mamatua o lo o tō whaiva pei o I lea e maua I le upu lea o le matua o whaiva ai o le ingo o le lato tua finge o le malama ia le na whaingoa I whapea o le matua o whaiva whale wha o le ainga sa le malama ia pei o le whapupunga le o le tala le o maua ina o mau mai le upu le o le matua o whaiva o le upu o le tui manua na whai a leifi o le a whai oe ma matua o lo o tō whaiva o le au tufunga e maua I le upu le o le matua o whaiva ia o se I whaamtalanga pupu lea se o toi titiro le lei tala mol vai esu fau. Le lei a ona whaamtala pēma mana malama.
Aia foi o whaafonga mai se isi o le tātou o tino. Se isi foi mau, ia e manei foi le tātou whaasoa. Ia o le tātou na te pia. Mai whaalo, ane le whaafonga mai o le tātou o tino. O leo te whalongo tuna e ta ua le tilo atu le ifi o whawhanga mai moa le tamalo le i tawhitafa tua oi. Ia o manufili. O le tala la pere. E manko foi o fale sa fawi afa. Ia. Ma sa fa o ngamo me o ape fai. O tala la nei fa pe o lewa nanga e umir kala e kau le mangingo le kuskusi a koi. Ae na o maua fa pe mo tilo fa pe o le fata. O le ape fai e fa solo ai moa a manufili. Le na fa o ngai le whainga o le rea foi o le maota o le o mili tala ai se o koe kilo e a wo pai vaenga lea tuipea. Ono i lewa o lewa mawai le upu le o le matua o whaiva. Ma le whare whao le ainga sani malama. Ono o le suafa le o le tua fino le toa whare. Ia le la e mai. O le ifi le o ta ua o ia o le matua o whaiva. O le mea e na laino o fesili atu, o na e whapea le tala. O inana mawai e le ifi le aikia e whaiai le fua i le whawhikau le pa uso oi ia le au kufunga. Lenga pole iei moi. Lenga le mawhai. Kilo a kuno le ifi i le ngai o inga lai whai mai el kamalonga i anga moa. Whapoe lo le ifi. Ia. Nganga ka ua i fo ila ia leo le fatal ngai le ka ua se ape whai. E ka ua le whakamangu. O na o le va ia tu o la sa vavali ei ia mangu i lunga al kamalonga i le mea e momoe ai ma le mea whangai. Ma koe o mai lalo. Whapelo leo le ifi. Lau koe alu e. Alu leo le ifi ka mai lo le whakamangu. Ka mai loa e whaku whapenga. Inga ia awangi i koe pā u ia. Ia kama maa whainga. Ma whainga ma ia kaungu u le wha moe moe o le. Kui mangu ala iei. Awangi i so oa i lalo le whau si ia i lunga. E kakauanga so oa i lunga o aso. I le mea lawa. Le e umaloa ka aso i lo. Ma whaka oko i le amapou. O le aikia langa mawhaienga whaile mele ngā, ua maua e le ifi le aikia e whai ai. O le whai o le whakamango, o inganga mafua inga maua le whakamango. Ngo le kilo oko le ifi, le kamaloa le whainga o anga mango, o anga moa. E sāwa wali i le whaile, le ape whai e sāwa wali, luma ma le meo mai eila. Whapelo le ifi, o le aikia kongu ala le maua i longa. Ngā lai longa a maka longa whai mo le whakamango e. E whaua i whali. Ka ua keli. Ia. La e maila ia i asongi. E le aia ma se. Wanganga i masingi fo inga ngā ua iei. O le whakamangu. Ua mea le mea la ua whao ngā i whausanga o. A le lalulangi kaiminge. O le aikia ua le vanga mai ngai Samoa. Mo mea whakama o le la au Samoa. Sa whaua i le whakama. La au mama sa mai e. E whai e fo le whakamangu lunga e whakawhaku inga i whawhaingo whienga. Ngā e lunga le au kufunga e mamoli la au i lunga ma koe o mai lalo ma mamoli i lunga. Ia so o i lunga le whau o mungi i so o i lalo e kusa o mga o le kutu. E pai o ina ngā lai o ngā ave le whalupenga ngā ia le ifi. Ona o le matua o ngā olanga aikia le ngā. O le aikia ngā le whakamangu ngā maua e le ifi. Ia, e se isi le ngā mau. Au ke loa ae o kule aso lea ua umanga e koe whaika. Ma whaikau wha uma mai kako kala e wale kongongia mai fo ngā fuila ko uma ia oe kala e le ka kala le le mai o le wha whongaku. Wa te o whai e po le kuskusi lima le koe. O isi ame le kiria le leinu mea le ngā upango a fo le wha. Ai ma ngai ai o kala o manatu e.
e fui ai le fui e lava fui lo si le fiel kala le e sa ai wai ngaru mo le li lo mo ai lo ku ma kwa le ai angi ai ki a mo Ia, le ngole e fa ko ngor ku mangu ai fi po ia. Ngale fia ai. anga le fi ai le Sa ko ulo lea. le ai lo ko la usa Lo lea o le manga o le kui mangu ala iai. E whaafainga ka. O le sa ilinga o. on ma O le fo kangaka e mau. Le leilonga e a fo i e ma e longa ma fau fau. Me ta o wa man ko fo yo. O me e ma waile upu fo ile o le whaatufunganga. Ne ka wai oi o le whaakufunganga. Ia langa oi o le whaakufunganga mai le langi o le konga mau. Ale makalango ma ko yo le whaakufunganga langa ma ko ka sa mo le lalulangi ia langa o ko yo le mea ko mai le langi. A le whaatufunganga. Pa io e maua mai ai. Ngai loa i ngā le tui manua e te le se tō whai se whautautanga i a le ifi. Ia, ona o le whaatufunganga leanga maua e le ifi le aikia e whaafaingo fia i le ngaluenga. O le whai o le whatamanu e. Whakufakua i lunga le whakamango o le alu whunga i lunga le whale. A alua i lunga le whale ma muri a kua i alu whakamango o le whakamango kukua i lunga le au kufunga e whaku e whau whale ma le kufunga. Ia, e pa i o. o le alo si le fi le upu le o le faila o le upu le faila o le Io. Ia. Ma kua foi ma ia le faila o le. Le la o le va. E alanga i loa ku le va ai kai o la e failonga la. O le va anga i loa mamau e mamau alanga alu ala i loa ku alanga la e ku mai le la i lunga. Ia e fa penga foi o le upulanga e ka u i le fali. Wa o fali. E fa pikoa e li ile aveni fai la i ka mai fale o foi le ku. Ma o le maoka po le lawa ta ua o le ainga po le abe ye upunga o ku le fai la. Nanga o le la e folau waile le va ale le lenga ku lunga le la e fainkai o le folau. Le me foi langa e lenga ave le o tu le fai la. Ya manga e si mau o e silfia e ave le mau ka ua o le ngu o tu le fai la ya nge yaso. Pe ia le falsa ya ale ngale o ku le malu ku le fai la o le van fa kalger ka ko ngu ma le calcia. Aro ya te mo pa nga skala langa le o ki kilo ko langa lisa ka ko karango ai ako ko ba ya son ka ko karango ai a le la ile mo wai ya le matuo fai pa ma le fai fa le ai al malama e wa le ma wa i le tala ya ole ko finga ko fa le o le malama o kanga ka malama i kongo le au kufunga ngei ko fa inga ka o le fa le ai lo winga o le tai tufunga ma le au kufunga ya nga avele o le au kufunga ile e fa ola ile ngo le la ko fingi ya nga ale o langa o le fa nga o longa ai o le aso si le fie tu pe awai o le fa le lua o le ainga o le te nga le ko lua nga su ama kulo wenga ia o ke le o si me fu nga lenga ko lua fa le lua nga o la ua le o le e alanga ko fa i langa ko fa le o ia o le pisili vo le awai e o isika kau o lon fala nginga o su ia ape o isika kau o lon fala nginga kulo wenga ai ai tu lo wenga la ko ia i le su io ai aka o mai lo i fa le ai sal malama ia wale maua o moe o le o sengi o sorfuki aka ola pa unga maoka malao le tulu
Ia. E ka ke lo fa longo a o fa langi ho le fa pe ka o sufuki pe ka o moi pe o le winga no kala te ale I le mo funga ka Ia. ia fa kai inga fa pe o simile ka I Melton a ka silia koi ia o le ave o le kulo wenga ia o lo mauka o lo fonga mauka mana Ia. a fa pe o simile fa o le mauka le o le ale falangi ngai ave ia E fua ile I tu malo male mel na fa wenga luenga. nga ko Pe mo ia o moe o kufunga nga le mali ko le kua masanga. No winga so se mela mo le tua masanga ia a kongo fa sa o mai e Samoa pe a ke ua se lo mamo fau. O so se falsa po so se mauka o se ali po so se lawa e fai kongo le kua masanga. E fa lupe along kufunga ia moi. ya moi Ia o moi wa e ka wa le ngu e loa le ngu. Ia a fai o misalo o sengi o se mea o se vai ongi kufunga mo se vai a pasal leanga ia nga ia o fa lupe le ia sengi ia misalo le ifi o mangua ma o kuila misalo so fuki ia o se singa fa penga o so fuki o le nga monga ma nga fo monga o ia ala ngala e fa lupe ala ia vai loa le ngu ele fa pe la ku funga fa ku le o unge o sol fuki ole nga luenga make la nga le fale polu le ngu mali ku ma lo fa e kawanga la ko lo le ngo ku funga le la ko ku ma lo fa lupe la ma ia ku fu asa ole ku funga ia ka kau e wa masangia ia ka ngaka e loa e ngaka o kulo enga lea ia po su'a lea o ngai o le alo lo ofisiri e fo isi kala fo isa siri me ke vai nga le ngo fai mai au mai lan ko lu le ku lo wenga ma su wa le fa la nge to isi au pa ka ai fa sela fo fa le le alo ofisiri nga ma nge fa ma la nga iai ko kongo e o ku ai le ngu le kufunga e le fa pe e o ai kufunga ka e saunge e ami se kufunga e la ko faisa nga luanga e kawanga ami aku e loa i le kufunga le e fa lupe ia wenga pol kufunga le fa lupe ia su e fa penga foi la i ia e fa penga foi la i kufunga fa e lo ku ai lo la mai ya man ko fo ye kele nga e va fonga ia yo kufunga vai fale langa ile so nga ele so nga solia se si le apisar kufunga pe fo ya o isi kufunga e ke fa longa ia ia se e fa long nga o makaya la o ka fole mau mala ko la ia kongo le fale ya maliu maia moe na o fionga ile nga yo kupu ya e fa penga o le makuo faiva lau ko fa le makuo faiva wa ka o le makuo faiva e fa lupe nga fa kula fale o le kufunga a o le nga yo kupu o le fa lupe nga fa kamali nga le kufunga yo ngai ai se ka o vai ngai ai ni foi fa fo mai le tato tu no wa foi fo is se foi por foi por se kamani e fi fa so mai le tato tau pu ya kala le ba no pe au kala ka ko lenga ngai e vo ka vai aku i lungo penga ko fa ilangi o ko fai mai ia kanga va ai kwai i fale alili yo le manga ia o ka man kua lo foi le ainga sale va yolo wa o si ku funga ka va ngai fa lupe o le ngai kupu male ainga sale va yolo yo
Nanga ia waka ale waka ba ia kunga ia wako vange mai ia pao ma va alole. O le fio anga i kua i whale aliri o la wako e whale la ko whale ka ba ma. Nanga ia fo ia o ia mea ngei maka anga le kungu o walanga o. Malanga o ngu o lae e mo ia o whaiva afi isi. Ia ai le mawhaianga e langa i le a fo ia whaiva fo ia o le alo ma whaiva o le i le alo e au ngā i ei kama i pāpau e le au ngā i engi waafi e pe ngā le kua au ma le loloko ma le o kai e kuriaku ia e langa o ngu ia e ke le o la ko a au e mga umi ai la le wha ngā o le waa leo le pāpau ma ngai wa alo fo e ai e fo i fai le kause inga ma me fa penga ya la ngai le mfainga o kalango aku ke le o ia fai valo po la ngai le o ia lo so foi e lo mo vai lo se foi se alo ma kwa ya o lu ma kai ko e manga ia foi la alo ke le foi la alo o ia ai lo mo su ia sko inga o kai ko ia wala nga sa so foi ia ngi sila ba Ai se si upo te fia talo noi ai kipe. Ya o upo fo ia e la laka nga ile nga kai fale le pe yo o kalango ai fo ile alo male kai lo loko ya e ei le isi upo e fa pe o le wa upu e kulo maunga lepa wa upu e kulo maunga lepa ya o kula o vaenga fo ie ka ua o mo meo e ka o lesi ngoe masangi nga ka oi mo meo kula o meo faku o faku aia o lele o kumu maunga a o i maunga lepa e pupu e loa kula o maunga lepa longo winga wa kaula kalaka mayanga iukale ia lele panga wa o kai e lepa ile e yengu e lepa ile di makua solo ako fo lele e ya maunga lepa e ilo loa ya onga a makalole onga fa lepa le va ya awalanga ole faiva lea ole faiva ole e mau ile moanga sau e sa ili ile ia le meole ia le faiva le ole pa e pupu e loa la kulo maunga lepa longo inga ua iloa e le kaukai ole o maunga lepa lea o i loa ua kaunga fa lepa lole va fa kali fa ka le maungu ma kulanga fa penga e fa la kama yele yele O le aso e ile upu lea ia avaku voi no ma mele a fonga mai o tatu tunu e mo fa so ai se siri mo ma ku lo ko fatu i pe le upu lea o le upu masani ia se motu le pa o ilo ya ma ngia ku nga fisili ko inga lai fa fonga mai e kali mai e la ko o wale upu e masangi e fo ya ai kala lasi fo ile ko ya e mokuale pa o loa pe o longa fa winganga e le leionga o ka u fa ilo aku le winga le maku sabal inga nge i fa pea ua so sopo le mangvale ai le fa ilo fonga kia ile le winga le maku sabal e le ia le moku le pa o ilo ya o le sunga le ya nga fa ilo lole o le au malanga ya o le mafu anga le maku o mai ya wa ngau fo ile maku kamange e fi fa i poi poku ile kamai ka yo le kongu ma ye koinga mo meo fa i longa o pa fo ye e se ko fa i lo fa pena nge ya so wa
wa nga le ua ma o loa fo a mai muri ke mai ma ko e mai ala ua ngof ya o so nga usa ya le mele nga e sa failo le pa lo winga a fa pe le moko le pa wa ilo lo winga ia moko kua a wa ilo po i honga le pale a o le pa ai le pale a ya a kongo fa so ngai le ko nga upu foi ia a lo ka ikanga ilo i le fa winga mo fa ilo po ai o ko pe ia o me fo i le fa palang fa ilo mo mai po ai o ko le fa per ke ia ko mai ko ngofo mai i le ma ko fa nga ai le lo po le me nga ling ko mai ia pe vo le me vo le nga se silingi ai o lua male skula fa le ko inga le o le lo po la me nga ling lo aku o la ko mali ia pe o me fa pe ele ke ya e alanga o aku e kaunga i se mafuanga o ko ele o le songa o aku a pe vo le ya e va pe ngala o leisi ka upu tu pe o le ia mana tua fi a siona vao ia Malaysia upu o tai tu o fatua la ia puava ia e nga wa ku pe luma me i tatu o tunu fa so mai ia le most se study ia ona fa i lot fuile fa i mo pokala ia la ku aku pe kalaku ka ku lainga ko wai kalima yengi se fa mal mai nga upu fo i wa lau vilu ala ngai ka ua ia le sanga fai sa ngai e ko lai kiki ka kai mal ai ko alasi ku pulanga la lovawa ele mal malama po ale wingo ngai angi upu fai so a upu fo ele kama i winga o winga masang ye so uma mga mia kele le mal malama ya ya ke man ko fo ile kala nga ya afia si nga va o le ma va nga afia li kengi o singa nga la alu e avele pa kwa il kamalo ale pak ya na ma fa ya au siava vai lo peina por calame ma la po ya vale we ka ba au tu pe ya manga ya akalo fue el bravo marolo sa Alofa. Alo. Alo. Foi suga ya te toro va foi de. Dai. Ole. Palma nepia. Alo. Ya. On lo ki ko ki via le ore. O lo i fesilia ne mulu mai ai e motu le pa o e fia o le mana tua fi e shona va o mare to i tuo po la i fatito ya po anga le mele ngo mo ko ngi ya e ba kwela sing fa so keranga o manga mo mo kala kas i lo wianga i le mau ko ile ki ngu mo kai ya lele o le mau o so fa mor o vai ya pero final vai sai o keranga o afoi o alanga upu e mo mai de kala huile le pa tau tun ya keranga o kala wala wi lo solo ia leanga nga sa wile kamo paki ko manga o e o ma tau tun e o la ke fangoka nga o ma fangala pa de wa ave ku pa au pura kala wa ave ku le kala le pa le tau tun nga sa o ka mo fakko ya ai ngo fala ia ma ngale alu kinga pea singa kinga sin ya le ngo fa ia kapua ia ku koi kero o fale alupo ya
Ora la ia kamama mo fakikoa ai la fa mai wo. Ai au alu kamo fakikoa mo ngai ma fau. Ia sola ma le pa le kaimira. Ia au ko foi mai ko fa ku ia kinga ole vai ku ki ia ma ku o fa ngo mer kamo ko kungu ia. E fisile ko ia fa mai wo. O moku ia nga pa. Ala e fa me iki a fa finge ia kinga. Yo le mea li o fa ko nga fai. Anga fai ro lang kale. O moku ar pa o lo so o moku ar pa o ma fo ngor kinga ma kur kamale. So o moku ar pa ra wala ku do ar ka nga ma fu inga. Ia o kalaga ka si de fa me lo o sa u ko ya lu ka mo o fa ki ko. Ia le nga fai ro fa ma vai nga a singa ma fi. Ia pa pupur kala fa ko ya fi ya sing. Ya alu o le alunga le singa alu ko ka ma ungu mai le pa le ka mo ko ngula nga alu mo ka mo fakko. Ya nga fa ko rola yo a fi ya manku ma ya fi so ngo fa. Fa pupur kala alu ara ya o mo fa ma le wo ngofo ye singa ma fakko ko fo me rola yo wo mo fa le ai kia ke ro po sola mai singa ma le pa ku lo me le ka mo fakko nga le me ngai ai ko yo la I ku po nga kala ngai kala le ka si pa nga kala lo ki fuma ya no winga nga upu ya nga mo le mai ai fo nga ma sang ya kala le kala wo masangi ya ngari ya fa so aku ngani ya mengukile la program kai la vai mo au le fia kai fa so ele o se bala o termine sia va ma lo po na no ta to leina ma la mai to lu pitu ta si lima I to numera ngang pa no Wa le tala sa fa pea o ngā uto palauli sa ngofo ai ia a fia malkenge leo singa. Inga ua mangkua fo le pale ngā o mai ma fe au si mai le kama ma o lako ma ia le kenge ma o kua ngange o mai a ngā feo kia wawa ia leo kama o lea. Singa ma le pa ia o ale pa. Ia ai ke iwa. Wangau ngau ia le kaukai alipaka. Ia o ngā peia la wangofo wasinga ma long kolua. Ai pe wale ulu singa ia o. Ia avele pale ia fakoko. Mo mea ngā whamatala la ko inga yaso ia. Ole fala kanga mai ka isi me. Ya o fengi me la wailo si ko inga o afia de mele la kupo le alu singa ya vele pa. Fongo foi o ile a inga la ki walu fongo foi ile a inga ma ave ile pa. A mo me ole fama talanga fo ile le me o sa ilinga malo tangata. Ta awala fo I kasia awala o sa fai me o awala mawaini kai ko uisi mawainga fauisi io na wen para o siava ma lo popa mole ya fakalo for bala wordsworth o ke para la ve le e ka po nga singa se o pa me ko gi oi le ma so ai vai oi e asi si o ka ko kai kai le yo le vai o mai e fion al pare mi le o sa e le o si mai ma la manga se fai sanga ma longa ele la kiki nga luenga pe lu se mo mon ku ka ye kura le ngas kura ye fa sa bolinga o lima su kasi ya e o ka fai sanga ma longa moya no wa ya la aba ka ku nga ya e mere ye ngai ya
Mo ia le so api o kala ia le. Pi ama ka ku ia pe ka mo pi nga ma ka mai o ko ingo ga lo le la. O ile ya be nga ko ya vai la fi le ko le ku fi po ka dio bu. Ya la o la ka ma kai ko ku le i ku po ka yo la ke. Ya fa ko la muy mai lo ma ko ka ro ai lo ngai se ai no le. Yo nga ke o mai le kamba. Ya. Sa olea ka mai ra pa pe nga o na ro ga yo lo ka mai e ka wa me nga ku ya nga wa pe nga i le fa le poleo o ma ku ka ga Dia. ya nga ro ya so ku e fusi de poka o me ya pa ka nga me mo da yo ka mo ko ma o mala ya o mala o mo ya wa mu ya o mala ya sa le o alu ya ku lo alu pa ele ai ya ma se me ma wele pa ya ko sa le sa ile ku ka ga sa a ko le ma ka ma wele ga lo ngora ko ino rugia po rugia ya na ora ma le fa ga rugia le winga oi o me o pinge po o pinge mala u yo ko le mo yang bul ko mar ke la ko vi ya a ko le ya va pa al pa mo ngai ka o pe pa wala ki mai ya winga o le uri o bo ya o ya o al pa mo ya me ka u yo da uri ya ila wa ka yes la fa esa la pa mo pa ya sa wa ba ko fu ele ele si ala ba pu ku la fu ngai mo la umi ya ila wo o fa pa ko mo pa ya alu mo o ya mo pu o ka si la u se va yo wa ka mo le ke le ya o pero kama o ko mo la fai el si el ko mo pa ya fa ko la ko ye ba si me o va ko o pe la ko ngo por ko ke mo ko ala mo ku le pa mo le fa ku le ka u ya o mo ku le pa a pe mer ka ko ya fa inga e mo ku ala nga wa inga ai o ke ya o wa yo la so ya o ba le o ka ya pa ku ya o le pa ya sa o so nga ya nga mi nga pe le pa ku le ku i mai lo ya sa ri wa o ska ba ri wo se yo o ma i ri wa o pe la o ga bu wa nga ai a wo mai ke ku i ya wo ga ma pa ya nga mo e mbrang mo nga se ya ka wa es ko ga o a pi ale ka o ke ya pa nga ya o si me nga ba wo ya ya le ka mo ko ku pe le pa wo ku ye ala pa ku ga le ngo la bo wa la bo po ya o kai ku la bo ko i Kai tu la yo po ya ala ke sura ngala le ringa ko male mal pa wa sura o ngala ka pa ko ka ma kai vo sko ngo va pia wa yo ko ka e ku si ko fi u la quasi ka si ko pa foi me ria ya o piu wa ko ga fi ala kwa para se ko ka ko le la e ma ki le sa le va e ma mo le bu ka ko fa ko la yo po anga mga fiula i rumai ko so buri ma wa ko ka wi nga me si ya o me nga ku nga kala sa ka sia ka te ma wo ri no kala nga bo mai ya o le va nga le e ku funga o la se si ve o pe ko nga fa la ye e foi tau le nga yo ku ranga luenga vai vai yo le nga yo ku o vale era be foi va mal fa mai si nga lu ho ni va ta tau ka uma ela ve la le nga nga yo ku mai fa bon ya assim que precisa vão levar na ri ya wa e pe mo ya o fa ka ma nga mo yo fai ma o
Nga pa la sura. Ya, mo le pia finishing nga nga so me ro ko ngo mo ki. Ala wa la o mo lo mo ko nga le. Eu não le coco mo e. Coco por la. Ai ola le menga yo wa wi so e ola le la nga le pi ka nga mo ru nga le nga mo le. Eu ma wa ko ni. Eu fo nga. Mo la ki a ko nga ya o ka nga la au nga mo le fa i ro fa ka o fa ka ba we ka o la fa ka mo al fa ka ma ngu la nga. Or ku ma ngu mo a. Ni ka o le fa ka ma. Ya pio le ki nga ya ma ku o ala nga pio. Or ko i nga sa ru nga le ngo fa ro o le o fa ma ka i ba vi fo ko i nga. Ya, so ia sa uanga e kilo. O sa u o le mau ko ri. E wa mo ko i ku wa i do sa uanga e ngai ge ya le. Lo va fa ka ma le fa sa ngalo. Pio ngai pu la. I wa la fa ka ma le. Ya abu lo la ru ya. Pa po so as fo le ko la ko la ru sa uanga yo ngala po ku. Au mo me la sa ko i ngale. Fa ko fa le mau ko. Ya, orang apa sih? Sosoknya kurka kau pe ah mau ya pak kasih aja. Ai kele maksua sao? Ai maksua. Ya. Ai mulvaso. Well, ku tipe ba pe wes kolega sa leula. Malo. Ya soy foi. Ya foi. Amu malo lo ngari fiat. Ya, ba. Ole isi mau lofpo. O inga avange ai loa e ai foi le o le si inga le o le ifi el kuimangua inga ua malie le loko kuimangua. O inganga mawaile fa alupenga o le angai ukupu. Angai ukupu. Wa paule o le kanga fa sanga mai le isi ku anga fo kuimangua le isi ku. E angai le kupu o kuimangua wa le kame o kuimangua le kupu. Ya, ai fa pela le si mau nganga mawaile kufinga o le au kufunga o le au o kamuka faufali. O angai o kupu. Awa o asonga o fale fai. Nga o fale afifi o i kupu. E muria ingei fai fale o a foilele o kula fale kau. A nga pau maoka sa fau e kufunga ilonga i asonga. A maoka o li sili ongu. Nga la i eile la ko whaalupenga o la kou e whea ngai e kupu. Ia ngā ua whaalupe ai o ngai e kupu. Pe a kuu ilonga i le whaalupenga ma malu mawalunga e whea ngai e mali kupu. Ai a vange whaakula whale. Ia ngā whaalupe lo leo le makua o whaifa. A ko whaalu. Ia o le isi mau whapeo i nganga maua mai ai o le whaungale le whale o kui mangua ngā malie lo le loko o kui mangua. Ia, mai lo kui mangua ngā oe ke angaia ia. Ia, ngā wakualea le au kau whale mau ia pe kasi pe luanga whaakanga ngofo le piko iluma. Ai e ngofo mai sengi lesi ia. Ia leifi lesi kala e ngofo aku ia le kui mangua i lesi kala. O ngā maua i lole o le whaalpenga ngā ai angai o le angai o kupu. Nāi. Angai o leo mangingo o i mafua i le ngai o tupu o i mafua i le tu o whaipa. Ole, ngā ukalango ngā whaasoa i le isi mau e winga i le upulea ua tatā i tu o whatutoa lai o puamba. E iei le isi mau a se isi koi ingo le ngu leo whale alupo sa o whalongolongo iei sanga whasoa. E whapea o le winga sa wā fuile leo o mo meo lai pe aangi ngai. Whale fefoi.
puava. Puava. Fale alu. Kaka kua whakakoa la i o puava. Onga. O la i o le pisi sami ao i ngā angi le la i ngā i puava. E sau e le ngā o le angi o le savidi, e sau ai ma le pisi sami. O ngā sau lo lea, o le pisi sami la ngā ki ngā lava le la au o le koa. De malosi. Ai a o i ngā angi ma pipisi aku la i o puava. E mango ako, e mango ako mea le ka o le whakukoa longo winga o le wa o i kokongo le malosi o le la au. Le malo o le koa. Ai whako i lalo ai e le umianga pisamia ai mamango vo le i le la au. Whamaila le kalal ko inga o inga le mawai le upu. Wakaka i kua o whakukoa la i o puapa. Whakukoa o longo winga o le la au o le malosi o le la au le o le koa. Ai e mango a vo lele pe a o inga pisi samia i le la i le. Le sa wao le la i le o pua. Ya, o le isi nga mau nga wha makala i le koi inga lea o le fio anga ia kia. Ya a o le kele a o le kala fo i e le ka wha longo e mafua mai le kala lea. Ka o whakukoa nga wa fiu e koe whieri mai whakukoa e kuri mai singa lea koe sau malipa. Ya a nga koe o le koe fo i mai nga singa e sau e alu. Wha pesi nga o le si ua mangoa le ua maua le pa lau koe alu loa langa wa le vango koe fi alu si o kolu. Ia ai o ngā sa o ali uti ngā whapea a moku ale pa ua ilo. Ia pe o le mea fo i leo mo mea upu wha au la ula fo i e wha kama. Ai wha winga o winga ngā ia ke koe fo ia i o ngā ua umanga ka momoe, ua umanga ka whai ainga. Pe o le winga ngā mo le vai aku ale whaafo. E pe o le isi fo ngā winga e wha manga kua i le e le isi ka ngaka le kala fo i le maua le upu fo le ua moe kingo wa kausiti. Alu aku le kenge longo aku ia le uso sion ko lua le anfa mai alu e kau lo uso lai sa va i e sawe. Kau i le koko o le kakama lea ua whasi e fiki. Ia e lua ku ia apau. O le ale mea a ma whai le laka mai kiki e ka pepe mai o le mokua wha au se koe le kiki ele. Ai wha mai nga ua alu le kama i kokongo le anga moe. Wa ke i le kenge le koe le ala mai o le kenge vai a kunga. Sole. O le mokua vai a ale mea. Ia, ai wha mai le isi kamalo. Tātou pala au. Po ma sabea whale ango i ai le kamaika. Na wei pa. Ai. Oi, ia. Talofa. Malo so i fua malange mai kalainga lo fo. E fo mia. Se kalainga siava. Malo so i fua. Eu pau de mau o sua favor koi. O wala au aku o le mele. Nanga o mea ngā kawale pakare o karamo. O ka i kua la e whako kai mua. Ia, tai mua, e ngā. O mai ia, nau kofa. Le mangia pa whakai de lofo le kua. Vai se ngā mua lewa le koe whairua. Alang o le koe vidi aku o ngō skoringa foi o vai po aleang kako mafuka leanga o le balau. Ai se vakso kala i le mele a. Ia, o lei se ka i kua la i whakoa. O i mako le ho le kamale o whakoa le uso kapulo i kua i a mako. Ia. O le vai loa. Whakoa leanga lakunga ui mele paa. A kaukungu le kama singa a pia ai le isau singa au mese pa o
o kapukua nga lua ku nga oi mai le pa. O le sao nga le kala. Nga sau ai leo singa au vaku le pa langka. Manganga i ka ia afia. Nga ia i ngai whale a lupo walua wa ai sao le mea nga kae ko inga leka o le avaka. Pa penga kae a fia le papa. Ia ke ofo i kala nga mua. O le la aunga ka ai, a lae, e o omar ke minga ngai ei le kolokolo nga kae, e apia. Ngai ei me ngo le ava kae whale a lupo. Ava ka. O le kala lea o nganga amaka mai ei, o ngā hoi lai whale a lupo. Ngai ei le me lea. Wa ka kua lai o whakoa, o whakokoa. O le vailoa lea, o le alipaka lea, le ngā laku ngā oi mai le pā, le kamikiki lea. Ngai sa o le lea le kala sikamanga o ai, o vai. O le panga ngā laku, le isausinga ma le pā, o le panga laku ka whakukoa ngā oi mai. Lea langa sausinga i sa vai e sau au waku le pā o ngā uakangi siang kama, i le pā. Ngai sa o le lea mea ngā lua kalangoa mai ai, ua moku le pā, au wailoa, o langa i lo le lea a fia matinga. O whakukoanga ngā uia le pā. O e mō mai. Ia. Ele i sausinga e mai se pā. O singa ngā sau au waku le pā lang kama. Me langa lenga kupu ia whakukoa. Ngā e le upunga i ngā whale alupo ua kā i kua lai o whakukoa. O le lai lenga kakalo i eisinga le kulia kunga i whakukoa. Ia iku o whale alupo. Ia oki whako, o nganga oke e whakoa i ngai i luke puawa o mapu i whangaleli. O ngā o le mea ngā kuso o iku o whale alupo ngā angi mai sa vidi ngā ngoko ia ka whakoa ma lemo ai. Le le kala le ia makou ua ula i roma kaka le paka. Ua le pā, ua le avaa, ua malapanga. O nganga ke whakoa, o kaimingi o whakoa ngā male mo i ngai lukia i puawa e mapu i whangaleli, o e mō mai. Ia, o le a wā, o malapanga, angairu. O le a wā, o le pā, a o malapanga, o nganga o ke i whakoa. Ngai sa o lea le kala, skama lea o ai. O vai ngang whamkala mai. O ngā leang mafua, ngā fui ngā o ke ka pukoa, wa ka pukoa longa usu ka puloa, e makua ka puloa. Ai lai kiki ka ia whakukoa, o le whanga o kuia kuangu keli. I kua ia mako. Ia o sa ofiso ngea kunga le mea ngai sa o le lisi kamanga o vai malanga kalanga kau whamakala mai. Ai o kau ngalongalo ia ia. E le ialu singa e avele pā. O singa nga sau e maunga kulu nganga i ka ia fia. Ka le papa. Ngā uele papa ngai ngai whale alupo ngai ngō le avaka. Lai o mangwa ai le mea ngai sa o le mea nga. Ngai ke vale kolo ngai whale alupo le mea ngai le waya le awala maya. E oso e kai kolo nga. Ai oso e kai la ke vai pe e ngau i lalo le piko i kai o kolo. Ai sa wakul sa mi desiku. O nganka werka afia. Ngai nga kai afia wika. Kuso le la halusi ngai ngofo mafakkoa. Ai ngau i mai le pa. Ele ka wale ko fo i mai wa fa mai afia. Manga kua afia shonga va. Yanga ko fo i masinga male pa siang kam. Ai le pa ka dia afia. Ya osa ofiso swangi ngal ka kupuka la me. Ai. Lo ke o sa te mo. Aftai te mua. Mangui alava, siava. Ya. Amui oi. Mangui alava. Alo aftai. Mali. So strong ho ka kupuka me e falonglongo kulava. Ya le mo. O kuol malo siu so ya vai po. Ya. Le o koi mala o koi. Ka kai mo. Ya, pasoi foi ya. Ngi mara long mari ki tai lu. Ya, pasu. Ya, pasoi foi ya. O matu au lo po masiapa malangang paro. Ya, pa manga tu foi wa lama pai ta tu por kala mene ni fiaf. Ai.
E vangai se me ke fia play tu pea. Le le fo la fo kuia ke fa uma mai ai melponge pi ma ia melponge ngai ma lu le kau le fa uma po Lai be pela sa mo. Ya, ole. Alo siapa? Alo pa ko mo oe male. Tau si no palo. Lo taito. Ya va tai. Dai le. Kai kele ka ko po kala me ne fiafi. Dai fo I te mali ma fai la uma sa va so mal dato po kala me. Ia no mole atu le nga fa tai. E pe la fo o ma sani al tato va filfili o Samoa. E leo le va filfili. To fan to ya tu pe amalo ni tangata si ato toa. Ia e o tato va e fautele. Ia e ele manatu tal soifua lo to soifua mo tato wola. Tato wo dia vai so fo tato por kalame. Ia o tato por kalame na sa mo ne fiafi mai to fan tu ya tu pe ma nei ma le wa. Stai mutali il tato por kalame ne fiafi. Yo on to langi ya taito. Ia a soifua sa mo. Soifua se ava ma lo fo. Rai va spo neli, le lo fo neli. Soifua ia. Alue, aluo, alue so mai so. Alue, aluo, alue so mai so. Ya sa fo I sua mai so. Ya sa fo I sua mai so. O le tofa mamao ma le utanga o Samoa. O le vao filifili. O le ngasu e whaingata o nā saina. O le ia I vivia e au ngata. O le fuelave lave e le whaingofie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame ua whaingoina o le vao filifili. O se wha manatu. O se fangufangu o anga nuu maanga I whanua. A wale fuanga lalovawa. A o si olo pito vaa le tanto polo kalame le au wha fuangai. Ia mau le to vae. A wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga I le nei po. O wanganu o te pia ian. Alue, aluo, alue so mai sa. Alue, aluo, alue so mai sa. Ya sa fo I sua mai so. Ya sa fo I sua mai so.
Sepong Maria Hallelujah, worship him, lift his holy name. David ole mai le ua sulu biru tu te ale tu laiva mai al proclame te mari ole tunu ole va pili moli so po mrio te mari ole tunu to so po na va yaso spa po po al proclame ai ma lord fa sol maro le tunu tu pum te mari tu lo to le tunu ya ma lo lava fa tai le ua tape mai le sunga le papenga ya al sana fu mona makapi le tato to proclame po nei po pena ina sunga le papenga ya al sana fu mona makapi a reto le ola smaya la pa ponga samo ya o te fatalo fatu le ngang falo le nei fiafi na lo lava le soifu mnuia tu pe ona sa no foi pestais ngai ateito ya o mai atu le pokalame ole va filfili ya nga fo e mo la to o e swafa matai ya ma to si ya inga ya nga fo ya upu fa le atu ya ai le nei time ya o te fatalo fatu ma falo alo ele swafa manu malo Yesu Kristo ele to mafuta mai ma fa fonga mai le nei fiafi la so lua le nei ole nei fo I vaiaso ya tato te ngona le hanga le lei ma le alofo le tato tua ya olo mawai pele malosi wai le se tasi ena te pule le malosi o na o tato tua o ie fa so mai ile soifua mo le tato a hola nei ile le mafai ma le poto ya ma le tino malolo ina e tatou te whaatino mwhatau nu uai ngā luenga le lei uma ia whaatalo whātu mo le nganga fia nganga whaaloalo le tatou o tunu a mata mai lava I lau whai ngā luenga le atua whale tua mei se fwoi utupu mai e o le tatou o tunu ia e whale tua matausi so a wao sao to mai tai ia se yo le fwoi I le malosi o le tatou nu ia whamanuina le suafa o le atua ona o le awa no tāua o tātou maua le nei fwoi tūlā le fiafi tātou te mafu whaua I le nā fionga ia o le tuspa ia ua lona e whaitau ma tātou whalongolongo iai mea tāua e te langona tātou te langona e tupua ai o tātou loto pese I o lo whetalai lona whina lea o lona naunga lea ina ia tātou toe manatu, toe tepa itua, tātou toe mafu whau I lona angane lei mo lona alofa I hai tātou. Seo tātou te talo a mata ai le tātou mafutanga I le nei fiafi lo mātou atua, lo mātou te mapa ia. Le mawhai o mātou walu loa mātou te whamoe whalangolango I lo whatasi mai anganga pa ia. E manuia ma ato toa mo le lei ai se tau whainga a lau whanau le nei fo ia fiafi. A o ia solua taitasi o na mātou o mai lei o luma le nganga o le whaloalo mātou te fia I loa lau a fionga mo I mātou. Ina ia mātou tau tua ma le fia ia mātou māta ala ele nei fai tau o soifuanga o mātou wolai ele o moe le li o le nei laulangi a tau fai pea ina ia osfa ia ma wha vai waina I mātou lau whanau a o Yesu mātou te tapa iai mātou te wala au iai e te fisoa soani e manu iai lou lava suafa o mātou te talo atuai nei amene Ele tusia maweko lo mta upo sful multasi o te feitaua nisi o mewa tato falongolongo pe iai. Ai e pe ona o failo atu I le amatanga e te mafo fau ma e wala au I le atua au mai le upu o mai se lana fisoasani.
ai te whalonga pe e tō sina lo loto mo lo mawhau i se vaenga o le tuspa ia ua tuina mai ele atua tātou te mafutai. Whai mai la le mta upu lea e a fia amata le whai upu e lufuru lua le whai tau. O le tala nei o le malanga Yesu ai tau atu i le mati wa luatu i ai fo i lana. Ia ai le aise fua ia ona whetuu lea e le li le mati wa mango ai. E amata mai lai nā tātou whai tau whai mai whai upu e lufuru lua ona tari atu leo Yesu i ate i lato. Ia o tau whaatua tua i le atua. A wā moni o te whai atu i ate o tau. Ai se whai atu i le nei maunga. Ia si tia oe ma ia lafo ina i le sami. Ma le masao salo lona loto. Ai peita i whātua tua o ia e tau nuu lava mea ua ia whai atu ai. Ona whai atu lea kaule i lole le upu whawan mole mali atu whai mai le i o le whai upu le mai ona whai atu lea mo ia o le mea nate whai atu ai ke i wole make sense whai tau lea whai mai ma ia lafo ina i le sami ma le masal salo lona loto ai peitai ia whātua tua o ia e tau nuu lava mea na ia whai atu ai ona whaia lea mo ia o le mea na whai atu ai luful wha o le mea lea o te whai atu ai ia te utou o mea umalama tau te ole mai ai ia utou te talo ina whaatua tua ia o le a maua e utou ona whaia lava lea mo utou. O le upu whaatua tua ma le upu o le whaamalo longa lea i kei malosi mai i langona. Ina ia o tātou la atu i ai le tātou wola ke risiano. I le newa i tau talitonu. O talitonu o tātou tau nuu atu i le vaitau o le soifuanga. Wa tele le whaasino lima o le lalolangi i le au kerisiano o le lātou whaatua tuanga. Ma ua i tangi ai e le o tupu tele ai o te talitonu o le a tupu tele. Ma tau whai ai ina ia tau fia kerisiano mai lātou o lātou lungona ma lātou upu ma lātou mori mau o whaia i le talitonunga whakerisiano. A ua whetalai e su mo i tātou le nei fiafi. I le tātou te talo ma le whatua tua i mea o tātou ofo inatu i le atua i nei whaima vi inga o le atua ma i e whatau nuu wailo na whirangalo i le lalolangi le nei tātou te au maua. O le tala la le nei o le tala e le o le tala i le mati a le tala i le whatua tua o le tangata wa tu atu i le atua e ma whai ai o na tātou whai o ngā wenga te tele whai o na whai ai le whirangalo o le atua sila le au whaafonga le nei fiafi whai mai a le upu whai upu e lufurulua o le tali a Yesu na tu ina atu i ona so whai mai ia o tau whaatua tua i le atua tātou te le tofo i le atua ai tātou te whaatua tua i le atua aisa ina ia o tātou ma whai ai ona whaatino ngā ruenga ua wala wina ai lo tangata mo tātou tangata. A mata i se mai i lo
i lo tino mo lo tangata tonu lo wainga le fulu po le tinga le u se tu lo po le ala sina mea o te manatu ina ia pa masani au ke siano ina istalo mo le tinga i le ulu ina ia veseina tinga i le tino ina ia veseina ai o le mea o anga i ei la whamatalanga. Ona o le tatalo le tali tonu o tangata. E le gana o tatalo. A wai le o tali tonu e mawhai ona whamalolo ina le uru tinga. E le o mawhau fautele ina ia tuu i le tualo wai o lona ulu seitulou e tinga pea. E tinga pea ele mawhaina awe ese statalo. Ala fasili, ai se au ele mawhaina awe ese. E leo ia i tātou le whatuatua. Oi loi tangata uma le whatuatua. Ai e o foi le whatuatua lātou te leo manatu. I lo lātou whatuatua o lava lo lātou whatuatua. Awe ese ai tinga au leu. O se langona wa manatu ina ia. Tātou mana tu natu i aile o keo siano. Ona e tele ava noa o tu ina mai ele atua tātou te whai ai o ngā luenga mō le lona vi inga. Ai o tātou te nea i o tātou lava la ngona mo tātou manatu. A whai se lau tala. La whai e le moni lau whamatalanga. Ai se ai le talo ai tangata mō le tingā o lātou. I o lātou tino. Ai seare wa le fai ai o tangata le ola whatuatua e pei ona whetalai msau noa i ai Yesu. Na whai upu a Yesu ina wa foi mai le lātou malanga. Wa mango le mati sa whetu ina Yesu ona wa le mawaisufua. Ona whetu le ai foi mai tali tonu o le aso e tasi pea. A wa mango le mati. Tātou te la ngona, ui lawa tātou te leiwa ai. Ai tātou te la ngona male whatuatua, male tali tonu, e mutua matautia, le mana o i loa tua, le malosi o i loa li o Yesu Kiriso, e mawhai ai o na whaatino whaatau no, whai mai la, le tala o lo o iai. A wai moni o te whai atu i atu, tolu whai upurufu tolu. Ai se whai atu le nei maunga. Ia si tia oe, ia la fo inami. Ma le masal salo lona loto. Ai peitai, e whatuatua o ia e tau nuu lava. Mea na ia whai atu ai. O na whaia lea mo ia, o le mea na ia whai atu ai. Whai mai le leinga ngai lunga atu. A whatuatua o ia e tau nuu. Lava mea na ia whai atu. Luna winga e au na tātou i oe i o tātou langona. O lau te talo, o lau nganga ofo i nātu, le mea o i lau mātou whau, o le atali mai i aile atua. E au ina wha maoni lau, le tātou langona i le mea o le a tupu mo le wavenga, mo le wha malolonga le atua o le awhai. A o lei, whaia lau te talo i leli. Whai mai. Ai peitai. E whatuatua o ia i le. Whatuatua o ia. E tau nuu lava mea na ia whai atu ai. O na whaia lea mo ia. O le mea na te whai atu ai. E a tonu tātou te manatu le maunga po le ale mea. O tari tonu. O ngā luenga ma mea te tele. E lu ainga. Loto o lua o lo leo Yesu file mo. O maunga ia o lo whengai mai tātou leo langa nei. O le pili o le, o lau mau kesi. O lo ainga, o mea wa e la ngona wa e le mawhai o na whatino. O mea ese, po se, o le ale mea wa tupu i lo, o e manatu ina iabe, ese ina leita i leista ngata. Abe ese ina, na wha maurunga. O a mea tinga. O a mea lo, o longa i lo loto.
fonga ia o lo o tātou mana o si tia ese. Ave i le atua. Vatu i le atua ma le fatu atua. E ave ese ina e le atua mea ia tātou te tiki ngai. Ioe. Awane i o tātou whai masau sau. Awane i tātou whai pe tali mai le atua pe le ai. E tali mai le atua. A o oe. O hau o tātou lea whale tonu o tātou langona. O te tonu i nā o lo poloka i nai. E leo wha i loa mai ai le mana o le atua. Malona lofa moni i ai tātou. Ona ua i ai tātou le masau salo ai le whaia te talo. Ai le whaia te talo. Ai whai mai ale. Whai mai ale le whatua tua. Le ale mea o whai mai ai le whatua tua. I o tātou loa whai mai le tuspa ia. Pei ona tātou maua. Ila e peru e sfutasi. Alona whai upu mua mua. Ma le lua. Pei o whai le tolu. Whaafonga ila e peru e sfutasi. Mua mua e o le tolu. O le whatua tua. O le whaalango lea i mea ua whaamoe moe i ai. Whaalango. E ala ona e ngā ioi i lungo le no fua. O lo e sa whae ma e lalai. Ua e mauti noa. E mawhai le no fua ona tau fia oi i lungo le no fua. E te la upole la pe o mai se wha le donu i ato oi. A ua e mauti noa o le no fua. O lo o i lo fale o le no fua mo tua i ta pena le lei mo oi. O lo na winga. Ele ngau. Ele oso ese le no fua. E tu ma losi le no fua. Lo ona o lo e alala ai ma e no fua. Fai mai la le upu o sultasi pe upu mua. O le fatua tua. Le upu fatua tua. Le fatua tua lea wei lo loto mo fina ngalo. Ma ua tātou mauti noa le fatua tua. O le whaalango lea i mea ua whaamoe moe i ai. O le mauti noa lea o mea e leo vai. E te steritonu tā moa e iai le tua. Ua e vai le tua. Tātou te le i vai le tua. Au tātou steritonu e iai le tua. O loo a fio i le mea lilo. Wana ia whaia mea te tele. No, maia fofoina le langi, ma le lalo langi. O aitina, tātou te leo vai le tua. O ia, a fio pei lo na fio anga pa ia. Ma whaamanu ia i lātou, o e wala uatu ma le loto a toa ia te ia. Tātou te leo vai le tua. Ai o tātou talitonu, wao, talitonu o tātou talitonu, e iai le tua. E uin tātou le vai o ia. Whai mai le whai upo e lua. A wā ona o lea na taulelei nga ai o e ana mua. Tolu. O le whaatua tua o tātou i loa ai na whaia mea uma e le afionga a le atua. O e tali tonu na whaia e le atua mea uma i lana upu. Whai maile Ioane mua mua, whai upu mua mua. O yo le Ioane mta mua mua upu mua mua. O hau nei o le upu o le atua. Sai le amatanga le upu o le atua le upu. A le whai mai, whai upu le atua o le e beres fultasi. O le whatu atua o tātou i loai. Na whaia mea uma i le afionga a le atua. Le whatu atua le nā. Le mai le whai upu, le atoanga o le whai upu. Na whaia fo i mea ua vaaya, i mea e leo vaaya. O a mea na whai ai oe. O a mea na whai ai ia le la, ma le masina, le langi, ma le lalangi. Whai mai o mea le vaaya. O lona winga o le upu o le atua na aluatu i lona fofonga. O
lana manava o lana afionga ona iai lea o mea o loo iai nei o le winga le langona o le faita wina o le nei mta upus a whanau o le atua ona o le whaatua tua o loo soifua o le atua whaatua tua o ia e le aise mea e masalo salo ai e finangalo o le atua i mea ufai ai e au na tātou whateita e au na tātou te talo e au na tātou tuina atu i le atua o tātou tangata taitua tasi ina ia o tātou whaatua tua i le atua ina ia malo lo ai lo ulutinga o telitonu e amata atu i mea ia a tātou whateita i pe le talia ai tātou ofo ina atu o tātou tangata ma le whaatua tua i le atua aua ni masau sau te talo ina ia soani i le atua i lo whaatua tua ina ia moni lo tātou whaatua tua ina ia tātou a batu upu uma ma le alofa ma le whamaoni i le atua o ia tātou te whaatua tua iai ma ola ai ina ia tātou maua le finangalo pa ia o le atua ma ia sanga vi ia i pēa lon suafa ia tonu manatu seisi le nei fiafi e whaingatā pēle ma whai o na whai au te tali tonu e le pepelo le atua e le pepelo le atua na te fola mai ai se mea tātou te whaia mō tātou ai le mwhai on tātou whai io el whanau o le atua e au na tātou mana tu natu ma tātou taliton e ao ina mua ta pena ina o tātou tangata ia maua i tātou le ola talitonu i le atua talitonu moni i le atua aua nei whaingofia ia i tātou o na ngalo le malu ma le mana o le atua i teimi uma e whaoso so ina ai tātou a ia o tātou tū mau le li talitonu iai whaatua tua iai me ia tātou ola whaane ne e whaamanuina ia teia e mawhai me umalama i lo tātou whaamalo losi ma le ola whaatua tua ia Iesu Keriso o se langona lea i le nei fiafi a tātou mawhtanga ma le whaafonga mai o le tātou matunu ina ia tātou laa i luma i le ola tua ma le ola talitonu e le tātou o tua pa ia le tātou o tua manu malo Iesu Keriso na manu malo i le oti ma le anasala ua whirangalo o ia ina ia tātou muni tu i on tūlanga ao ma ia tātou whaialo na whirangalo e moni ma whamaoni e ngā lue mai lo na nganga ta a whai tātou te whamaoni e ofo ina atu lau tangata mo tātou tangata ina ia whai ma au auna e alofa ma au auna ia Iesu ma le loto atoa ia tātou te talo mo le tātou tau ma whai ai ai aua tātou te peina o na tau ai tātou te le fia whai le mawhtanga pei o na whingalo ai o ia ai tātou e ma whai ai tātou e ma whai o na tātou whatau no uina lona whingalo ia outou te talo ma le whatua tua o na whai lea ma outou ai a tātou le te talo le whatua tua ma le whamaoni o le a whaingatafo ai o na ngā lue mai lo na nganga ia te tātou lana whana ia whamanuia mai le tua i le lana fionga i le ne fiafi ma ia tupu pēr o na mana i o iona tangata ina ia avea i tātou ni au auna e whamaoni ma lofa i le tua soifua ia whamanuia le tua le ne fiafi ma ia tu mau mai pēlo na nganga ia te utou ma i tātou umalama ina ia whanene ina ma whamanuina lon suafa i ngā luenga le lei o whaia
ma le fa'atuatua ia teia la tātou te talo lo mātou te mai lo mātou atua e whaingatā ona mātou tau wha'amalamalama lo finangalo ai mātou te tuina atu i lau fio nganga pa ia wheta lai oe ia i mātou umata i tō tasi pa ia wha'amalosi i lo mātou wola fia tautua fia au auna fia muli tu i au tūlanga ao ina ia sanga vi ia pēr lo suafa ma malu ia mātou ngāruenga wa whaia ma le loto atoa ma le whatua tua i lau fio whatasi mai le nei fiafi na mātou malo lo mo le nei fo i vai asu ai mātou te whalangolango to mai o lo mafuta mai mātou te malo losi ai mātou te talo lea o mātou bala watu i ala ia Yesu ke risolo mātou li'i ma le whaola. Amen, amen. Ia, manuia le atua le nei vai aso le tātou mafutanga ma le a weto le ola ia vea pela na fionga ma te fie ma o ngā tonu o le tātou wola tau tua i le atua. Lana fionga pa ia le a weto o le ola. Nei teimi, ia whaasoifua ia le tātou o tunu ona o Yesu Keriso. Amen. Tua tule mata, atoma vina, ile mesia le faola voi. Tua tule mata, atoma vina, ile mesia le faola voi. Alanga tatu, ilona suafa, awale mapui le fane. Alanga tatu, ilona suafa, awale mapui le fane. Lieta sile loto, ole apaia ilumai lela. Lieta sile loto, ole apaia ilumai lela. Mae ola lone, ona wale ola, awale mapui le fane. Mae ola lone, ona wale ola, awale mapui le fane. Mani ole kane sia papatonga ke siana Samoa mai New Zealand. Se tasi o bi inga lo ta tua mai atu wide por klame a reto leola. Nei lava por klame lo te pena ina sunga de papengainga ya sana pui mono makapi po solua o vai yaso taitas upo leola sulu yo tato pai o le mama lamba yo tato wana. Mori pa manoma pa tai lau sunga de papengainga sana tonu ele whaingo whiel taimi au inai nei por klame, mai se olo whiangai ma, pare tonu le tau le manu nu, ia e whaapatai non sa ia poi, ia mai se pena ino nei por klame a reto leola, ia nga leileli, mo pelo mano si tino sili le nganga, ma patua ia eti, ngā lue pore kane sia i West Harper, manuia mano longa le nei po, mori atu lo soifua munia le malo le atu no, le mata wola, i nāwa i aso mo le anga leola mitai, Spauponga le tātou programe a reto leola. Spruiva minute o na tāne o le tula spuru tartonu. Tau lunga is tau tua nei pō, o te le i tua, alo whae sina leo, pāli mse on tua ati nā pāputai, ia mai seo toi mā puta, mai sia uo, ia muri anga tele, lo manai,
tala i le motu masiona paletua, ia ma la whanau mai Samoa. Lofa te nā tuzo, last time e toi asia mai au te roa pe mai. Ta lofa tupo i Christina Tanvasa, ainga lo maputa mai Merepone, se Luka Apoa, mra ainga, paputa i tene nama, paputa mai nea fiafi, ia papeina po ia, tia i tu pea leo ai o lupo tea. Mare ainga paputai ngata leo tusi mefi, ea o hai foi, ea Christina Tanvasa, ea marisunga ile papengainga, ia pa ianganga, mare paritoi a ifo, leo ta mare no foalo, paputai maputa mai, na sunga le pengainga, tai moro faanga, ma pamdianga, nia foi mano longa le nei po, pelo ai pea. Sa mora tonu pele mai ale taero le anga o le roto taito vantu ale paputai, ia pengai le lava o no lo patau waa, talo i le atua alofa mai, pa lava atu so le ato toina ia wha malia ina, lau tapo inga sa moa, whaapetai tele, loto wanga le lei, ia whaamdianga maro tau talia ina lo patau waa, i maota malawa, ton lo sa, venga, ia te rone o atu roa mau, vai lo tu sale so tato munia. Leia spai vai asa ma se mau, tau pai lava ina ia atoa, le tau pai atu ia panganea, pe mai lava le upo, poto tau taise la natu iama, ia pa moe pea, ilo to ngā ke siano, ma ngalo i la to ona. Pāptai tele lava Christina Tanvasa, koe māpta mai ia o le la po i pale, le lava e manu lu o kilani, tai tonu, e tusa lava tātou Christina, no pātu sisi mo tō umai Merepone, pāptai māpta mai nei pō, manu ia mano longa tātou pelo ai pea, ai manu ia lava mano longa mano tātou tunu, upitia i tātou, i ona a ao la vea ai mona a ao wha mano lo, manu ia i mano longa pōng sāna, pa i tai ao li manu ia, po i lama vi e ngā i lea. Tua, taitu talo tole au ona, soifua, ma ia manuia. Mm, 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 mm.